Bawa kini ko. Eh, limo kelepong. Tinggi. Guys, Bukittinggi. Jam Godang. Lupa like and subscribe. Oh, penunjuk arah, cako lupo namo mereka. Ado penunjuk arah, cako, yo. Iyo. Iyo. Oke, lalu, lalu. Bali daster untuak bini. Daster, guys. Iyo, untuak bini. Wih, mak itu tu, no, amak beritu tu. Ndak, ini dalam bon lah, leh. Iyo. Ah, itu pas tu. Tinggal pilih satu, kok tigo, tambah tu, ampek, jadi tujuah. Ah, pilihlah, pilihlah, nah. Tapi samo tinggi jo ni tu. Pilihnya samo ukurannya, kalau long dress tu samo ukurannya. Ya, tergantung nio warna. Kalau untuk ibu-ibu, untuk size istri, untuk size istri. Kalau tahuan kan? Cari-cari nak bukit kalau. Kalau ibu nak namo kayak apo terang-terang, kayak ibu-ibu namo terang-terang, palingan warnanya kayak gitu. Iyo, iko ancak tu ibu-ibu ko. Iko. Iyo mah ka tahu ni. Ah, iyo. Apo jodoh? Ma tahu untuak kabagio kayak kini. Nampak lah, tapi alun sasuai. Ah, iyo, iyo. Alun dapek yang terbaik. Ah, itu. Jari kok lai ado, nyangkut ini. Kira. Mana tu? Nak kok. Iko lah. Nak kok yang terang. Netral. Kayak coklat. Pada umumnya coklat mau apapun jenis jilbabnya. Iko lah dah. Itulah le kat urang tuo. Baralai duo. Oke. Ciek lah. Untuak uni ndak? Untuak uni, eh? Iyo. Idam tadi tu pakaji. Cok juga dia ni, nanya. Yang mana tahu suatu doa. Ah, itu doa tu ni. Betul. Alah, betul. Lah 2020 kini. Ha. Tunda aja lah. Aduh, tu aja lamo bana, kana-kana jauah. Ah, tu mah, ha. Dek tu ya. Ah, jan lamo bana, kana-kana jauah. Iyolah ni. Ah, banyak lanjo ko. Hah, tak lah. Amal ni? Dia ha, tu kan. Amal, itu kamar tu. Yang apa ni? Let's go, Bukittinggi. Ah, OTW Payakumbuh. Pakai dulu ya.